Амармалташьтә ԥты акыр аԥхасҭа рнаҭоит ашәырҵлақәа, убас арасагьы. Ақыҭанхамҩа аминистрра еиуеиԥшым апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Убас Гал араион аҿы уажәшьҭа хымш ҵуеит авертолиотла араса ахәышәтәра иаҿуижьҭеи. Араҟа иааизакны 7 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыраҿы иазҳауеит араса. Аха 7 гектарк рҟынтәи 5 гектарк араса вертолиотла ирхәышәтәуеит. Убри ахәшәы ҳара иҳауеит Урыстәылантәи агуманитартә программала убрантәи иаашьны иҳарҭеит. Убри аиқәшаҳаҭра ирыбжьарҵаны иҟаз Урыстәыла аҳәынҭқарреи Аԥсынра аҳәынҭқарра убри иақәыршәаны апрограмма аҟынтәи убри иааганы иахьа абра ираҳҭеит, абри адагьы араионқәа зехьынџьара ираҳҭеит. Иҳамоуп асклад аҿы, иара апроблема ҟалаӡом ахәшәтә аганахьала. Иара иалагатәуп ахәшәтәра, ианаамҭоу, аӡәгьы изыԥшра аҭахӡам. Ари аероплан атәы ахәшәтәроуп, ҳара иҳамоуп ахәшәтәқәа асельхозтехника аҟынтәи абарҭ атрактор иацрарҳәо ахәшә актәқәа, убырҭ абригадақәа ҵыԥхгьы аус руеит, сынтәагьы ихиоуп, ақыҭақәа ианырҳәалак, адҵа анраулак, ицаны ирыхәшәтәуеит, ианаамҭоу иаҿагылароуп, иаҿамгылар ари ижәдыруеит, иара ус ахала иԥсуа акәӡам, уи есышықәса иадгыланы аус утәуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аусзуҩцәа авертолиотла араҟа аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 6 инаркны 10-нӡа. Иара убас аус руеит хәылбыҽхала асааҭ 17 инаркны 19-нӡа. Дара сааҭқәак ирылагӡаны 600-800 гектар рҟынӡа араса ахәшә ақәырҭәоит. Уи азы аԥсуа ҳаирцәаҳәақәа рвертолиот 25-нтә ишьҭыԥраароуп. Гектарк араса ахәышәтәразы инырхуеит литраки бжаки ахәшә. Иахьатәи аамҭазы 2000 гектар араса рхәышәтәхьеит. Аха абраҟа иҳәатәуп аусурақәа рымҩаԥгараан амш бзиа даара ишхымԥадатәиу. Уи иабзоураны аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭало амчыбжь азы. Зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, ахәшә аарышьҭхьеит, иахәҭоу зегьы аарышьҭхьеит, аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Иахьала ҳаанызкыло ҳәа акымзарак ҳамаӡам, акы заҵәык Анцәа ҳаиҳәароуп, зегьы амш ҳаур, зегь рыла ҳманшәалахоит. Уажә иахьа иаҳбо ала, ианаамҭазгьы иақәшәеит, ԥырхага амоуроуп, ибзиахоит ҳәа аурагьы сгәы иаанагоит, избан акәзар, ари нас иҭҵааны иҟоуп, иара иазыманшәалоуп уажәы зегь рыла, иара нас ара еилаҭәаны иҟоуп ари амармалташь ахәшә хазы, нас иара абри аԥакәа атәы хазы. Абри зегьы еицҵаны убас ҳаҿуп аусура, иманшәалахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп, аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы имҩаԥысуа апрофилактикатә усурақәа алҵшәақәа шаарышьҭуа. Иубарҭоуп амармалташьтә ԥты ахыԥхьаӡара ишагхаз, убасгьы алҵшәақәа аанашьҭит ауааԥсыра ирылаҳәаз аԥты аизгара. Уи инаҷыдангьы ақыҭанхамҩа аминистрра 60 000 цыра ацәҟьақәа аахәаны ареспублика араионқәа ирырҭеит, анаҩс анхацәа ирызшан. Даара ихадоуп урҭ ииашаны рықәыргылара ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Иара убас ақыҭанхамҩа аминистрра иаарласны араионқәа рмашьына-трактортә станциақәа рыцырхрааны ашәыр зҿало акультуратә ҵиаақәа рыхәышәтәра нап адыркуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.